Bä yɛ bä lar mi nan dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ lat in walɛ kä Laŋken rɛy Lɔɔkä, kä Nyirol County. Nyirol County ɛn walɛ ci riey nhial cɛ bo̱k thi̱n kɛ pek ruɔ̱n waŋ ɛnan. Cä ruac kɛ naath in täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ pay wä canɛ jɛ liŋ mi nan kä gua̱nan kä ni Chief Isaac Gɔɔk kui̱ ruac kä ɣöö nɛnɛ ci riey nhial cɛ bo̱k rɛy Lɔɔkä, kä Laŋken. Reality kɛ thuɔ̱k cɛ bo̱k rɛy dhuaar kä Laŋken ni kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛ wä run. Kä pan canɛ jɛ nɛn cɛ bo̱k kä Gɔk Payam kä wur kä Ayod County. Kä gua̱a̱r nan min bo̱k kɛ kɛ. Kɔn tɛkɛ kɛl mi dɔ̱ŋ bä nyuɔth yɛ thi̱n. Already cɛ bo̱k kä Gɔk Payam kä Ayod County pan. Ɛn walɛ cɛ bo̱k kä headquarter Nyirol in kula Laŋken. Cɛ bo̱k early morning nan. Ɛn täämɛ ku kɔn nɛy ti ŋuan ga̱a̱c kɛ lɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ kä riey ŋu bo̱k ɛmɔ ca ŋu lɛl kä Nyirol kä thilɛ kɛ ko̱r. Kä ŋu mi ca lɛl kä Gɔk kä Ayod. Gɔk Payam kä Ayod County. A min ca lɛl jɛ min go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä nyuɔth yɛ ka̱n wä kä detail tin kɔn tin ca ŋa̱c rɛy Lɔɔkä. Kiɛ kä Nyirol County ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci wɛɛkɛ kɛ min bä kam yɛ. Kä du Nyirol ɛ ka̱n wä kä ta̱a̱ nan go̱o̱r kɛ kumɛ kiɛ min bo̱k kɛ yɛ. Nɛy tin kɔn tin te kä Nyirol County ca kɛ bo̱k rɔn waani kä bo̱k na ya bo̱k ni kɛ. Cä ruac kɛ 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 sɛɛp. Kɛn gɔw kɛ thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔt. Kä thilɛ ram mi ci lia̱a̱ jɛ bä. Ɛn ni ɣöö ca cɛ bo̱k ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Kä bo̱k ɛ te gaat duel gɔ̱rä te kɛ ɣɔ̱ɔ̱nä kä grade 12. Gaat ti la gaat Nyirol County te kɛ ɣɔ̱ɔ̱nä kä grade 12 kä cɛ bo̱k bä kän gaat ka̱r rɔ̱diɛn bar. Kɛ ɣöö car kɛn ɛ ɣöö wec inan ɛ wecdiɛn. Car kɛn ɛ ɣöö lät kɛn ɛ ɣɔ̱ɔ̱n dhuaariɛn. Kɛ gaat muɔ̱ɔ̱n ɛnan kä kɛ gaat South Sudan. But kɛn ɛ tin kɔn ɛ bo̱k ɛ kɛ ca jɛ ŋäc kɛ kɛn, ŋäc kɛn ɛ ɣöö gaat ti nyuur ti cikɛ gaat dhuaariɛn kä cikɛ gaat South Sudan. Naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ̱ kɛɛl kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ yɛn gäi kɔn mi nan dɔ̱ŋ tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛn ɛ wec mi nyuur gaat thi̱n kɛ grade 12 ŋäc kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee bo̱k kä thil nɛy ti ti ko̱r thi̱n. Kɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä ŋa bi lar yio̱w kɛ kumɛ thi̱n, thil ram yio̱w kɛ kumɛ thi̱n. Wala Nyirol, Akobo, Wuror, thil ram yio̱w kɛ kumɛ. Lakin kä bakɛ bä bo̱k kä tekɛ nyuurä kä grade 12. But ci Kuoth wec, Kuoth wec Nuäärä cɛ kä gaŋ kɛ sɛɛp. Thilɛ gat mi a jay dɔ̱ma̱a̱c kä ka̱r rɔ̱diɛn bar bä. Ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kɛ li̱w kɛ ɣöö kɛn na̱k ɛ kɛ rɛy wecdiɛn. Riet in ca lar mi nään ɛ ji̱ duel gɔ̱rä, ɛ gat duel, gat duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö min ci riey bo̱k, ca kɛ ciöör raar, ca kɛ yio̱c yɛ gat a wä dhɔriɛn. Cikɛ lo̱k. Ca wä kɔn bi nɛy li̱w kɛ kɔn ɛ kɔn gaat South Sudan. Kumɛ South Sudan mi bo̱k ɛ nɛy näk ɛ nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ. Kä te nɛy ɣɔ̱ɔ̱n näk kä thil mi ca lɛl ɛ gua̱a̱r ɛ wä kɛn ma̱a̱r ɛ kɛ ŋuan ɛ ɣöö nɛy näk ɛ rɛy duel gɔ̱rä. Terrible. Mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ gaat duel gɔ̱rä, gaat duel gɔ̱rä mäni ɛn täämɛ bi ben ɛ kɛ raar ɛn täämɛ bikɛ thuɔ̱k nyuur. Bi bok nan ca kam kɛ bɛ thuɔ̱k. Dee lar ɣöö nɛnɛ pal ni kɛ kui̱diɛn bä kɛ ɣöö ci gaat ti tian jɛn tɔrɔ ca riet. Jɛ thil luaac kiɛ riet gaaw ca lar ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ mi nak nɛy ni nak rɛy duel gɔ̱rä. Ba nɛy nɛn ɛ Nuääri kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ya nɛy nak rɛy duel gɔ̱rä kä te nɛy kɔk ɣɔn. So mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Dee lar kä ɣöö kɛn diaal ɛn täämɛ kɛ sɛɛp ka rɛy duel gɔ̱rä gɔw kɛ thilɛ kɛ mec kɛlɛ. Mi naan in bä ku ben kä mi naan in bok naath. Kä ta̱a̱ aŋot kan wä kä mi naan in bok naath kä ta̱a̱ naan in la ta̱a̱, in tekɛ ji̱ Nyirol. Ca bi la̱r yɛ ɛn täämɛ mäni wee cä wä bɛ raar kɛ mi naan in cä jäkä kɛ min ca mat ɛ kɛn. Ta̱a̱ naan dɔ̱ŋ bok ni kɛ kiɛ ŋum ba lar ɛ kɛn ɔ. Ba du ba wä lar yɛ gua̱n naan cikɛ thuɔ̱k kɛ duɔlɔkiɛn. Täämɛ thuk Laŋkiɛn ka nyuur ɛ thi̱n mäth kɛ caynikiɛn lɛl ŋu kä jɛ bo̱ŋ ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä headquarter county. Ba wä lar yɛ baat gua̱n naan in ca duɔliɛn ca kɔŋ jɔl kɛ mi liɛŋä jɛ. Ɛŋu ca lat ɛ kɛn ɛ ba kulɛ ba lar yɛ. Ɛn mi kua wä kä mi naan bok ni naath kä Laŋkiɛn kä Wuror kä Ayod. Yɛn Nuääri tɛkɛ kɛl mi kän yɛn ni ŋi̱i̱c. Kiɛ kän yɛn ni ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱ Nuäär. Wä Nuäär ni kärɔɔdä. La ga̱a̱yä, la kuecä mɛ pan. La kuecä mɛ pan. Kɛ ɣöö wä Nuäär wut ruëëc kɛ mɛ pan. Kä ci gua̱ndan ni ba ŋi̱i̱c ria̱a̱t ilar nɛnɛ. Ɛ wut yɔal i̱ Guboth, Fanan Guboth legend. Late Guboth cɛ wee wut bi ruëëc kɛ mɛ pan, ruac mi ca lat cɛ ŋi̱i̱c kui̱ a kui̱ dɔaar ci wäth kuäär dee kui̱. Ruac mi kän thuk la ŋäcnɛ kɔnɛ kuecnɛ nyɛ tɔ̱a̱ŋ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ Rebecca. Kɛ ɣöö inɛ kɔn mëëdan kɛ pek ɛ wal ruel kiɛ pek ɛ wal jɔm. Tëëkɛ kɔn tin ti ca hostile. Kɔn tin ti ca gɔ̱r ɛ ɣöö kɔn tin ti ri cikɛ friend kɛ kumɛ. Ɛ tëë mɛ päl kɔn ɛ ruëëc. Ɛ ɣöö kɔn tin dee kɔn dee ca gɔ̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn tin ti̱ti̱ cikɛ friend kɛ kumɛ ca kɛ Australia la ɣöö kɛ nɛy tin bikɛ a kɛ kumɛ ku kɔn ɛ la bä bä pa̱r wee. Ɛn täämɛ kua na bo̱ kä Lɔŋ Cuk kä Nathɛr kä Wulaŋ kä Wuror kä Nyirɔl kä Pangak kä Ayöt. Ca na wä bo̱ mäni ni Pany Jiaar kä thilɛ kum mi te thi̱n. Bia kulɛ ben ga̱a̱c in täämɛ min kualɛ kɛ di̱t nan ɣöö ruac mi kän thuu. Ɣän ɛ guuk nɛnɛ ruac mi ca lat cäŋ ëë ci a la kui̱ dɔaar ci wee kuäär dee kui̱. Ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö min bok kɛ ni kɔn ti ni kɔn ti̱ti̱ kɔn ti diaal ca thilɛ kɔn ti mi ca wä bo̱ mäni ɛn ko̱m in liŋ yɛn ɛ wec kɔc ɛ wec tekɛ mal ba bok. Kä min ba bok ni jɛ ŋa̱thɛ jɛ ɣöö kɔn ti ni ti̱ti̱ ca kä hospital mëëdan ɛ kɛn. Ca kä mention ɣöö nɛy ti cikɛ nɛɛkɔ ci nɛy kɛ go̱o̱r ca bä ti kä cikɛ friend kɛ kumɛ. Kɛ kɔn ti diaal ɛ kɔn mi ca wee guɛy jɛ ɛn tämɛ mal mi gɔaa lɔŋ Nyabiɛl mi ca wee guɛy kɛ ɛn tämɛ kɔn ti diaal ɛ kɔn. Ca Lɔŋ Cuk bo̱, ca Nathɛr bo̱, ca Wulaŋ ca bo̱, ci ka ŋuan, ci ka diɔ̱k, ca nyi Wuror bo̱, ci ka ŋuan kɛ Nyirɔl dhieec, kɛ wec mi la cɔali Ayöt bäkɛl, kɛ wec mi cɔali Pangak bärɔw. Kɛ Pany Jiaar kui̱ yiër bädäk, wi̱c bädäk ti ca bo̱ ni ci duɔth ni Kööbä kä rɔaadɛ. Kä Kööbä ba bo̱ thun. Ba bo̱ whether nhɔakɛ jɛ kä lo̱kɛ jɛ ba dhil bo̱ kɛ. Kɛ ɣöö ɛ mi ci bɛ raar kä kɛ mi ca lat mëëdan. Cuɔrɛ ja pälɛ ruëëcdä banɛ kulɛ bä ga̱a̱c i̱ kä kumɛ ŋu bo̱k wänɛ naath ɔ, ɛŋu ya lɛl ji̱ Wuror ɔ, ji̱ Nyirɔl ɔ, kä ɛŋu ya lɛl ji̱ Wuror ɔ kä ŋi̱i̱c ɛŋu ya lɛl ji̱ Ayöt ɔ. Dee kul thi̱n mi ca lɛl i̱di kä tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca lath kä dɔk thɛmɛnɛ kɛn. Ɛ ɣöö nɛy ɛ ti ɣä cikɛ nɛ kɔn banɛ kɛ bo̱k. Ɛn täämɛ dee kɔn kulɛ bi surprise bä kɔn bä ga̱a̱c i̱ gaat in duɔ̱ɔ̱r i̱ kä mɛ ca na kulɛ bo̱k kä kumɛ ci nyieny kɛ na ɛ whether nyieny jɛ kä ci nyieny kɛ jɛ kä cɛ ilath kä blacklist ɛ dan. Bɛ ji̱ dhil bo̱k. Bɛ ji̱ dhil bo̱k. Whether nhɔk wi̱c jɛ kä lo̱k wi̱c jɛ bɛ ji̱ dhil bo̱k. Ti kä blacklist ɛ dan. Good afternoon, Duɔth Kuɔth. Ti kä blacklist ɛ dan ɛ cɛ lat. Blacklist ɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn ni kɛ pek ɛ wal mäc. Ɛ dan ɛ yiëë kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kä Nathɛr. Ɛ jɛn ŋuɔth thi̱n män mi ciek kɛ tämɛ ya jama. Nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn cuɔrɛ mi ca la̱r yɛ. Ɛ gua̱n tɛ̈r run cuɔrɛ ja palɛ ruëëc. Ɛ kän cäŋ ni kuny. Bɛ la̱r yɛ kɛ run waŋ. Bia pa̱r ruëëc kɛ thaa wäärɛ wä kän cäŋ kän ni kuny. Mɛ la kɔn ɛ ŋuäŋ ɛ nämɛ kɛ biey nimɛ kɛ bɛr luaar kɛ bɛr bo̱. Thilɛ wec mɛ cɛ mention mɛ dan mɛ cɛ hospital mɛ bɛ päl. Ɛ cɛ bo̱k in kum mɛ South Sudan nɛ bä thilɛ yɛ. Kɔn diaal bä kɔn bo̱, bä kɔn bo̱ lo̱w jɛ kɛ nhɔk jɛ bä. Ɛ ji̱n yiëëth jɛ kä ci yiëëth kɛ jɛ bo̱k ɛ ji̱. Lo̱k kɔn ɛ wee yiëëth jɛ kä ci yiëëth kɛ jɛ bo̱k ɛ ji̱. Ɛ wec kɔc ɛ wec ci kɔc bo̱k ɛ ji̱. Thilɛ kɛl mi cɛ bi la̱t. Kɛ ɣöö kɛl nan bia naŋ dee yɛn naŋ kä Ayöt ɛŋa yiëëth kɛ käm. Na wakä bo̱o̱r cieŋ ni payam ni nɛy ti te ni kɛn do̱ny ni bol kiɛn ma kuac tuut dee dan ɛ jɛn nɛn dee ben kä ma kamɛ dan ɛ ko̱r yɛ päl. Ca thok dee a wumdɛ bo̱k kɛ mi ŋäc jɛn ca lɔ̱ŋ ɛn täm bäth ki̱n ɛ ni di luaadɛ bäth ni thok luaadɛ. Thilɛ nɛy ti kuɛ mobilize ɣöö dee yiëë kɛ kum thilɛ jɛ. Ɛŋu kual bä wuni? Ma jɛn ɣöö ca hospital mëëdan ɛ Ayöt. Rɛwdɛ, Nyirɔl thilɛ nɛy ti yiëë kɛ kumɛ, kumɛ jakä wa̱a̱ dɔ̱ŋ thil ram gak kɛ jɛ. Bol ma kuëë kɛ nɛɛk rɛ rɔk rɔk tiɛ kɔn a lɛl ka dhɔr yɛn thɔŋ mi. Ka kä Padiŋ. Thil ram mi yiëë kɛ kɛ. A tɛm ma na̱t ma mi bok kɛ la bok baarɛ wee bi boni cäŋ dan. A ni jɛ ni dan ɛ ca kä hospital wee ba kä bok puɔ̱nydiɛn. Nyirɔl ɛn wi̱i̱ te diaal ɛ kɔn ɛ a lat. A kɛl, nyin ɔ bä kä Wuror. Wuror ɛn kumɛ jakä headquarter Yuay, gɛ̈t dɛ mi di̱i̱t. Commissioner ɛ ran kumɛ. Thilɛ ram mi jiɛc, mi wee mi yiëëth kɛ kɛ. Kä ŋuɔ̱tdɛ bok kɛ jɛ kɛl. Ya, baŋ. Ŋuɔ̱tdɛ, ɛmɛdan, ɛn buk duath thiel ɛdan, ci ɛ ŋa̱t di kän ɛmɔ, ŋuɔ̱tdɛ. Gat gua̱l ɛn bɛ pɛn rɛy payam, yɛ bɛ pɛn rɛy county. Kɛn dhɔmɛn bi ben ɛn dämɛ. Jiɛn ɛ kän yuɔr ɛmɔ kɛnɛ Nyirɔl. Guɛy ni jɛ gɔaa. Kä ti ciek kä tɔ̱tɔ̱, kä ti banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ, banɛ kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cuanɛ surprise kä ɣöö nɛnɛ bok ɛ na gua̱th in ti thiek ko̱r ɛŋu bok kɛ riey ɔ. La inɛ kɛ kä ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ca kä hospital kɛ gua̱a̱th ɛ wal mäc. Ɛ ɣöö kɔn tin te rɔɔk thilɛ kɛ maar kɛ kumɛ tɔl tɔl. Yɔm ɛ kua̱ ben kä conclusion, banɛ kulɛ conclude di. Kä banɛ kulɛ lɛl di. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ lɛl di. Kɛ ɣöö kɔn cuɔn a ruacnɛ. Banɛ wä nyɔk päl thi̱n ni yɔ bi ram ben bɛ bi yɔ̱ŋ kä media bɛ bi ruac bɛ bi ruac bɛ rɛ nyɔk lo̱c jɔk. Thil ram mi bä bi ram rɔ nyɔk ben bɛ ben bɛ bi ruac bɛ bi ruac thil mi bi. Nɛmɛ mɛ tekɛ kɔn kɛ kumɛ mɛ. Ɛn cä ruac ni kä ti nyin ŋuan la jiö yɛ wuni mɛ te na dɔɔr. Kɔ kɔn yɔ la guɛy ni nhiam ni kɔ wä kɔn dee ni run dan dit ram ruac ɔ dee te run dan dit kä ti dee rɛ ŋa̱c kä te yi wä. Cä jiö mi dan mɛ te na dɔɔr wä la. Gäräŋ cɛ na jiö nɛnɛ kɛ na ci wanɛ dan ci mɛ ci na cuɔl malɛ mɛ ci na gaal kɛ na ci wanɛ ci kɛ guay kɛnɛ Riɛk Macar. Mɛ yi ja̱a̱ŋ cikɛ dee nyuɔ̱n ala wä dee rɔ̱diɛn woc kä kum yɛ kɛ jiö kumɛ nɛ mɛ kumɛ dan. Luɔ̱ŋ kɔn ɛn kum wanɛ wä jɛ banɛ cäŋ thi̱n banɛ käp South Sudan bɛ la kumɛ dan. Cuarɛ dual nuɔ̱ɔ̱r ɛn yikɛ jiɛn ŋuɔ̱t kɔn ja̱a̱ŋ kɛ kɔn nation kɛ kɔn däwlä banɛ däwlä ruac luɔ̱ŋ kɔn däwlä. Riet kɛl liɛŋ jɛ gɔaa. Cuarɛ ja päl ruëë riet mɔ ca dɔk thomɛ nɛ kɛl tɛk kä 39 lɔw. Ɛ kɛl riet rɛwdɛ cɛ na jiö wen ɛnɛ cap ɛ ti̱i̱t la cap ja̱a̱n diaal ɛ ti. Ram mi wä cap jäŋ mi wä inyɔt. Ŋäthɛ wen ɛnɛ ci nyieny kɛ kumɛ South Sudan ci nyieny kɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ kän ɣɔw ni tekɛ mal ya jama. Ɛ kän ɣɔw ni tekɛ mal. Ɛ ka̱n bɛɛr South Sudan an ka̱n ni cuŋ. Tɔ̱tɔ̱ latdɛ kɛ ɛ ka̱n bɛɛr South Sudan an ka̱n ni cuŋ. Ɛ täämɛ mi ku kɔn ben mi ku ti̱t ɛ ben tuɔɔk. Nɛy ti kueckɛ kɛ ga̱a̱ckɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ ŋu lɛl mi ciek kɛ nɔmɔ. Nɛy ti kueckɛ kɛ ga̱a̱ckɛ ɣöö ŋu lɛl kɛ mi ciek kɛ nɔmɔ. Nɛy ti ŋa̱ckɛ kɛ ciek kɛ wudhi̱i̱ri kɔn diaal kɔn. Wudhi̱i̱ri kɔn diaal kɔn ŋa̱ckɛ kɛ kɛn ti latdä ti. Kä kɛ ɣöö kɛ kɛn gaat tëë kɔn ti la lo̱k kɛ gua̱ni gua̱thdan ila go̱r kɛ kumɛ mëëdan ila kumɛ naath ɛ go̱r. Ca i̱ thop ni dɔ̱a̱r naath ma jɛn wä tekɛ kɛn gua̱a̱th mɔ thil mi riet kɛ kɛn. Ca na lɛ la̱r mi naan ilɛ rɔɔdɛ min ca dol ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ kɔr run ti jɛ naŋ diɔ̱k ti wä. Kɛ run jɛ naŋ ŋuan. Ca ilɛ la̱r ɛ kɛn. How mi cia wee guɛy jɛ. Go̱r nɛ jɛ wen ɛnɛ kɔn. Kar nuɔ̱ɔ̱ri gar ɣän bä kuɛ mi naan dee nyɔk mi latdä kɛ kui̱ ku wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri da kɔn tëëdi. Ku ɣän cä ruac wal mi yɛ danɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kar ni kui̱ cieŋ ni kä mac ni kä man ken ni pek nuɔ̱ɔ̱rä dä män ni pek cieŋ ni wanɛ mɛ ni thok cieŋ ni kä larä. Gat dee yuth thil ram kɛl mi lar jɛ mi cɔl jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö gat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca na duɔl. Ka yɛn duɔl yɛ yɛn jiɔp a thi̱i̱t kɔn tekɛ right tekɛ rɛy human right gat ɛ ɣöö la yɛn cuɔ̱ŋdun ɛ wä lat. Mal ni gat lɔ̱ŋ dee diɛw gat dee yuth thil. Dee yuth thil ram kɛl gat mi lar jɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gat bia kɛ gat banɛ ben nɔt nyuur gat kɛ mi naan näk kɔn rɛy dhuaran. Kɔn nɛy ti ca nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ kumɛ South Sudan thilɛ mɔ kän bo̱k ni kɔn. Amäni chemical weapon mi ca kum ni kɛ 19th century ni kɛ Second World War. Thil ram mi bo̱k kɛ jɛ. Kä thil ram mi ci riet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee yɛn ɛ guiy i̱di. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal dee yɛn ɛ guiy i̱di aŋa mät kɛ kɔn tɛm. Ji̱ thiäk kɛ dan diaal ɛ kɔn jiɛ ran ɛ kɔn diaal ɛ ji̱ Ethiopia kɛ Buny kɛ Uganda ni Kenya ni ŋa̱ni diaal. Ca kɔn käp ɛ kɛn thi̱n bä ca kɔn wä kɔk yo̱o̱ ca kɔn kɔak. Jɛn ɛ kui̱ yɛ la nɛn bok jɛ mäni bur biey mi dan nakä na bar jɛ mäni kuäär larɛ. Thil ram mi ri̱t kä buɔ̱ny kä buɔ̱ny mëë dan ɛn yɔt ni dɔ̱ma in nhial ɛn kɛ wi̱c dhuaar mi nan ma la lo̱c jɛ. Ɛ wen ɛnɛ ca na kɔ. Cu thil ram mi lɛl ɛ ŋäth ɛn tämɛ kɛn mi dɔ̱ŋ dee ben mi dee wä nuɔ̱ɔ̱ri mi dee ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ bɛ thuɔ̱k bɛ bi jɛ. Kɔn dee kɔn kään ka thil mi lar kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi lar ɛ but kɛ ruac kä social media wä gaari wuni kɔn diaal wuni lia̱a̱c ni mɔ tɛ ja̱ŋɔ. Mi dan yan ɛ pal gaat ki̱i̱r wanɛ mɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r kɔn cia pal gaat ki̱i̱r ni kui̱rɛ kɛ ni kɛ payrɛ män mi yɛn tämɛ ka thi̱n. Cäŋ bikɛ tɔ̱ɔ̱c bikɛ niɛn bia lɛ nyɔk guäl yɛn ɛ itɔ. Yɛ lɔw kɛ ji̱ Pan Gak bia lɔw kɛ ji̱ Ayöt bia lɔw nyɔk guäl kui̱ yiëë. Gua̱a̱ ca yɛ ku la̱a̱nɛ ca yɛ ku la̱a̱nɛ kɛn ca yɛ ku ŋa̱c ɛ wec ya kuanɛ yɛ thil luaŋ ca kuanɛ yɛ thil luɔr rɛydiɛn. Ba yɛ kua̱ ba bi jiök wut ɛ ciep bi nɔmɔ go̱o̱nɛ yi. Mi kui̱ lɛ wä lo̱k ba inä. Kä kui̱ wä nhɔk kä cieŋ mi kɔk cieŋ mi kɔk kɛ yuɔr piny kä ciɛ mani kä nhɔk ciɛkdu. Kä ni yɛn dak yɛn jɛ. Ba ji̱ jiök wä mun ɛmɛ mun ɛmɛ ɣä tɛkɛ ciɛr kat ti yinɛ kɛ nööŋ thi̱n ti bi bi kɔk ti ba bi la̱t ɛ kɛn malɛ tiathɛ. Ti ba bi la̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mundun ɛmɛ la mun nan kɛ wä kulɛ ti thi̱n kɛ guurikun kɛ muɔɔrikun ba yio̱n ɛ ti ɣöthɛ. Bia ɣöthɛ jiöŋ jiöŋ kɛ kuak diec ni tiɛ kɔn ɛ yia lo̱ bia loc thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Diec ni tiɛ kɔn ɛ yia päl tëë la takɛ ni dieny kɛ yɛ. Ɛn täämɛ mi te kɔn thi̱n ɛn täämɛ mi wɛr kän cia car ɛ gɔaa bia loc thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diec ni. Ko bia cu ɣöth bia ɣöth ni dɔɔr ba jiök ɣöth ni dɔɔr pa̱a̱n ɛ thɔ̱ŋ ni gua̱a̱m thil pi̱w. Bia ku la wiaa ɣöth yɛ palatan dee kɔn dee la ɣöth ni Sudan bi wä mac ni kui̱ Ethiopia. Ko ŋa bi kulɛ gaar ɛn ram bi kum kulɛ gaar ŋa ti bi ja̱a̱ŋ gaar kä nyän ɛn täämɛ canɛ lɛ. Gat kɔn ɛ ti̱i̱t kua̱c jäli kɛn bäth kɛ nyuec kɛ cip thi̱n ni kä ca yam ni ca kɛ la juɔlä kiɛn. Car kɔn ɛn tämɛ wä diɛ kɛ kum ja̱a̱n mi dee lɔ loc ɛ kɛn. Car kɔn ɛn tämɛ wä gat kɔn pa̱nykiɛn kɛ pa̱ny gan kɔn tɛkɛ mi ba lɔ lat ɛ kɛn. Mi wɛ kän kɔn ɛ ti canɛ jɛ lɛ. Kɛl kɛ gaat la guɔ̱r kɔn. Kɛ gaat kɔn kɔn yi cop kɔar kɔn tin kɔn ŋa̱c kɛ mi jiääk tin kɔn te kä piny. Ko ti te rɛn ti dha̱a̱t kɔr yɛ guic yɛ tɛm ba lät kä kɔn. Thim ba lät kä rɔ̱k kä thim ba lät kä kɔn ko ɛn dhɔr mi ca yɛ rial kä ɛŋa bi wä lat ɔ. Ko kum ɛn ɛ jɛ woc ɛ banɛ woc ɛ banɛ woc ŋual mi gɔaa lɔŋ nyagat wec. Ɛ banɛ woc ɛ kum ja̱a̱n ɛ banɛ gɛɛr kɛ puɔ̱ny ɛ ko̱r. Ma thil gua̱a̱m ba kɔn naŋ thi̱n mi ciɛ jɛn wuni kä kɔn Nuäär car ni car nɛ gɔaa. Wut jäŋ ɛ lɛni jɛn ɛ bum kä wen ɛn ɛ wut Nuäärä kä South Sudan cɛ jɛ go̱o̱rɛ ŋi̱ny rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nan. Lɛni jɛn ɛ bum kä wen ɛn ɛ ɛn puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛnan ɛ te kɔn thi̱n kɔn Nuääri diaal te la ram ɛ jak guiy ɛn gɔaa ɣä ɛn gɔaa diri gɔaa wut jäŋ ɛ kɛɛliw whether a i̱ cɔl i̱ ji̱ wut Nuäärä. Cɛ ri niɛŋ kɛ war nan ɛ kuɛl ɛ jäl ɛ piny kä jɛ. Cɛ i̱ guic i̱ wen ɛnɛ ji̱ raan kä South Sudan. Ca ti̱t i̱ cual i̱ tɛ̈t ti̱t ti kɔn la ka̱ŋ kɛ kɛn däŋ ya nyɔk mat kɔɔr. Yiëthkɛ kɛ ja̱lkɛ kɛ yɛrɛ kɛ ber nan la yiëthkɛ. Ca wum ni gɔn i̱ yɔ ɛ juac i̱ yɔ ya gɔn ɛ juac bi yuthni. Wɛɛ rɛ̈t ciɛ lat ɛ go̱o̱r ji̱ ba lɔ nyɔk go̱o̱r. Ca kä juɔc kui̱ ca nyɔk juɔc kui̱ ya juɔc kui̱ ya nyɔk juɔc kui̱. So ca i̱ nyam nyam ni diaal ka dɔɔr ca tin kɔn ca ka̱ŋ ca ka̱p puɔ̱nydiɛn. A ɣän ni yɛn kä mi nan la riɛk jäŋä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw min bia ŋa̱c yɛn Nuäär diaal kɔn kui̱ yɛn riɛk jäŋä kä mun Junub ɛ wut Nuäärä. Riɛk jäŋä kä mun Junub Sudan nan ɛ wut Nuäärä. Mi kän wut Nuäärä a kän ɛ biɛt ɛ kän ɛ duɛy ɛ bɛ biɛt ɛ bi wut Nuäärä thim laarɛ. Ci South Sudan nan cɛ bi mɛ stable. Kɛ run kuɔr cɛ bi mɛ stable. Kä mi wä wut Nuäärä jɛ kulɛ wä ri̱t ɛ jɛn gɔɔy South Sudan. Kä ta̱a̱ mɛ tekɛ kɔnɛ. Ciɛ ta̱a̱ mi guɛc yɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn duɔ̱ɔ̱r dun an banɛ luäŋ kɛ mi lɛt kɔn. Ko̱n ta̱a̱ mi lar kɔn ɛ biɛl mi lät mɔ ɛ kac. Ɛn gua̱a̱ni mi la̱tdä nyɛ cuɔl mi lätdä ɛ kac gua̱a̱ni mi la̱t kɛ nyɛ wec gat wec mi lätdä ɛ kac gua̱a̱ni mi la̱t kɛ cuɔl. Ɛ nɛy bɛ kɔn kulɛ naŋ kɛ jɛ mɔ ruac mi ciek kɛ nɔmɔ. Ɛ wee yɛn ɛ ba yɛ thec märu ba yɛ jakä nɛy ti thil luɔt la cuŋ ni na rɛydun ba yɛ bi kuɔth yɛ ta̱a̱ ku kɔn ji̱ käny lɛ pal ko̱r kɛ jɛ. Wee wäk ni run ɛn dämɛ päl kɔn ji̱ käny ko̱r kɛ jɛ. Nɔmɔ mi lot ni ji̱ käny, lot ni ji̱ käny, ji̱ käny mëëdan mëë cikɛ Nuääri. Ɛŋu ka̱n pucni yuan mac kɛ kädiɛn ala cayni ɛŋu ka̱n kɛ yuan mac kɛ kädiɛn. Kä tekɛ ji̱ ɣac ɣöö ɛŋu ka̱n dhɔriɛn wä däär mi thil i̱ ɣöö luɔt kɛn i̱ ɣöö ji̱ käny dhaatu kɛ Nuääri. Ɛŋu ka̱n dhɔriɛn wä däär banɛ nɔmɔ mi lot ni ji̱ käny. Ji̱ käny lotdɛ kɛ mi ka̱n kɛ cɔl i̱ Nuäärä ciɛ mi te cayni kɔn ɛ kɛɛl kɛ ɛŋu ka̱n kɛ bok. Cäŋ ni ɛn ji̱ mɔc wut kɔn ruac inɛnɛ kɔn ni ɛ ikɛ kɔn ji̱ kum kɛ ji̱ kum ɛn ɛ. Ɛŋu gɛ̈r kɛ kua̱rkiɛn ɛ wan wuni wuni ja̱a̱n ba bɛ käp kä gɛ̈t ɛmɔ. Ɛŋu ca ku lar wur ga jakä nɔmɔ a kua̱r gua̱n gɛ̈t ɛ kä yɛ ko̱r cuɔlkiɛn. Kɛn wi̱can puɔt ɛŋu ka̱n kɛ jakä kua̱r ɔ. Bi ram kɛl gɛ̈t ɛ cu mac wut bɛ cu käp kä buɔt ɔ ca wun wuni wut jäŋä ca bi jakä ka̱p kɛ jɛ. Min bia kulɛ ŋäcni jɛ ɛ gɔaa wun ɛn ɛ yɛn Nuääri min lɛ ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛ göl. Ɛ göl. Inɔ kä Nathɛr, inɔ kä Akobo, Akobo nan thuun mi wɛ kän ca i̱ plan ɛ gɔaa kɛn i̱ ti kɔn te rɛy dɛ wee rɛy lɔɔk ɛ liw. Thuun bɛ tuɔɔk bä wen ɛnɛ ba moc kɛ ko̱r ba wur jäŋ ba bi la ɣän gua̱nan ba i̱ cuɔ ga̱r raar. Cɛ diɛɛl ɛ waŋ ɛ kɛɛl ɛ bä thil mi dɔ̱diɛn mi bia nyɔk kɛ lat. Bi bär yo̱ ben thi̱n. Kɛ bär ka go̱nyä gɔany kɛ dhɔr mi tek run ti 100 years something. So kä ɣä dee jiök kä wen ɛnɛ yɛn Nuääri mi nan bia go̱r ɛ wen ɛnɛ dee yɛn ɛ lat. Cuarɛ ga̱a̱c kä wen ɛnɛ ca kɔn ti̱i̱m ɛ bä ki ji̱k te ko̱r ɛ ca nɛmɛ bä ci ji̱k te ko̱r la. Thilɛ gua̱a̱m mi cɛ bä bä kä kɔn tin ti kɔn te ca hospital. Kɔn tin ti kɔn te ca gɔ̱rä kɛ ni kɛ tetdiɛn ɛ ɣöö kɔn tin ti ci nɛy maar kɛ kɛ. Cuɛ diw mi ŋot bi den ɛ ŋäcni ɛ ɣöö ba i̱ bo̱t a wal. Ŋäth ɛ ɣöö ba i̱ bo̱ ɛ kiɛr thilɛ mi ŋa̱a̱k ji̱ wɛth ɛ ŋɔw jɛ kä lo̱w jɛ. Bɛ i̱ bo̱t a wal ɛ. Cu jɛ guic ciɛ dɔ̱ŋ i̱ tɛkɛ mi dɔ̱ŋ tekɛ ji̱. No. Bɛ i̱ bo̱ ta wal mɔ bä cɛr bɛ i̱ bo̱. Kän i̱ ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö guutdɛ. Kɛ ɣöö kɔn tɛk kɛl nhiam banɛ naŋ ni. Ni ɣän mëëdan la ruac ɛn ɛn Riek Machar Gaa cɛ dɛy mäcni nööŋ, Riek Machar ŋuc ɛ dɛy nööŋ ɔ, ey, ma den a nyieny gaa Riek Machar Gaa cɛ kɔak kuäär cä kɛ nööŋ. Ala ɣän. Ci ma ruacdan kɔn diaal, ala ɣän la ruac ɛn ɔ. Dɔ̱ŋ tɛɛ ram mi dɔ̱diɛn mi ala ruac ɛn ɔ, kɛ ca bi la kɔn ruac ɛn ɔ. Ca bi la kɔn ruac nɔ, ɣän la lar Riek Machar ŋuɛ dee nɔ. Fine. Riek Machar ca ku yɛn. Hel in dhɔr banɛ lɔ thop. Kɛ thil dɛɛni ti ca ŋun Riek Machar. Banɛ lɔ thop kɛ thil mäcni ca nɔŋ Riek Machar. Gua̱n te kɔn mëëdan mëë la nyieeny kɛ turuŋ mëëdan mëë gaŋ jɛ mun Nuäär mi naan kɛɛliw. Min ku yɛn lɛ liŋ ɛn te mɛ kɔn Nuääri. I̱ lany kɛ kɔn ɛ population di̱n jɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kac. Ɛ kuën ëëdan la kuɛn kɛ na mëë la nyieeny kɛ kɔn kɛ turuk. Ko̱r ëëdan la gaŋ kɛ jɛ mëëdan gaŋ jɛ kɛ muni bäth kɛnɛ kɛni. Kɛ muni kärɔ̱ kä la nak kɛ kumɛ kɛn. Mun Nuäärä jathin kanɛ kɔl na i̱ mun Nuäärä. Mi kualɛ nyiirɛ kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ täämɛ. Kä mi ku kɔl ɛ jal kɛ mäc ti kɔn la nɛɛnɛ ni gaŋ dɔɔr Nuäärä kɛɛliw. Kɛ ca bi cɔl dɔɔr Kiir mi gaŋ jäl kɛ dɔɔr Nuäärä kɛɛliw. Dee kɔn ɛ ku lɔ päl kɛ wen ɛnɛ Riɛk Macar ca yɛn i̱ Riɛk Macar jɛ kuaŋ nööŋ. Riɛk Macar mun nan wa yɔ naŋ tɛkɛ 73 years. Tɛkɛ run 73 däpädɛ. Kuanɛ jɛ lar ɛ wen ɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱ni run ti 25 kärɔɔdiɛn according to Kuoth ruɔ̱m mi cɛ kɛ kam jɛ kɛ run ŋuɔ̱t tɔ. Gaat kɛ ka kä Europe wanɛ mɛ kä London. Ŋa̱ckɛ ni cieŋ ka wa̱a̱c ni kɛn ɛm tɛny ina la liŋ kɔn ɛ i̱ man tɛny i̱ gua̱n tɛny ɛ tɛny ina dhatu cieŋ ɛ la wen ɛnɛ Wuliŋ Li̱thä. Mun Nuäär nan wa̱a̱c ɣɔn naŋ jɛn ɛ Wuliŋ Li̱thä mi tekɛ mun kä Europe kä UK. Do you think wen ɛmɔ bɛ luaar Riɛk Macar run? Kuɛ bɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n already. I̱ yɛn ran ɣä kɔn bɛ jiɛɛn mi wee wä jiɛɛn run kä wä luaak mun an lɔ naŋ ɛ te yɛm ɛ te rɛy kä thiec jɛn ka̱n ɛ lony. Banɛ wiee kɛ jɛ. Canɛ dɔɔr dhɔran bi gaŋ banɛ lim ni jɛ ɛ nɛy bɛ bä raar. Cäŋ luɔny kɛ jɛ run derɛ kɔn bi nyɔc jiöc cuɔrɛ dhɔrun gaŋ. Mun dan derɛ gaŋ i̱ yɛn Nuääri cuɔrɛ mun dun gaŋ a naŋ kɛ ja̱a̱ŋ. No, cɛ dee lar. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n bok mɔ te rɛy cieŋ ɔ ji̱n kuäär ŋuɛ̈tni mɔ te cäŋ ɔ kä gaŋ dɔɔr Nuäärä kɛɛliw ni kä larɛ wee yiath ni kä mankiɛn. Wuni la nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn ti diaal rual kä social media de. Kɛn tia̱a̱kɛ nɛy ɛ wee wa kɛ ɣöö luɔ̱c wi̱c cäŋ ɛn dɔ̱diɛn ɛ wee bikɛ bi ja̱l kɛɛl kɛ gaat Nuäärä ba wee ɣäŋ i̱ kɔn gaat ŋa̱a̱ni. Thil ram mi ŋäcɛ kɛ kɔkɔn nɛy diaal te ci te wi̱i̱ ti. Thil ram mi bi ben yɛn nɛy ti kɔn te cäŋ ca̱rɛ kɛ ta̱a̱ muɔ̱ɔ̱ndun mɛ la̱t kɛ mɔ. Ɛ yɛ ca baba ka̱ŋ kɛ bɛr luaal ɛ i̱ kɔn i̱ kumɛ lo̱w ni wee nyieny na kɛ na. Nyieny na kɛ na kä nɛy ti ci kulɛ nyieny kɛ jɛ tɔ kä mi bo̱o̱k kɛ mɔ. Kuɔ tämɛ la ka̱ŋ kɛ yɛn ɛnɛ ko̱r te kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ ɔ ɛ nɔmɔ ɛ mi lot ni kumɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn lotdɛ. Lotdɛ kɛ kɛnɛ nɛy ɛ tɔ̱ kä mi bo̱o̱k kɛ ji̱ mɔ. Ɛŋu mi cia la lom yɛn ɛ jɛ mi lot yɛn ɛ. Mi luɔt kɛ kɛɛliw yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi luɔt kɛ. Ɛ Nuäär cuarɛ guic ni ɣöö luɔt kɛ ni ɣöö ciɛ nyɛ ŋuutɔ. Thilɛ jɛ. Cuarɛ guic ni ɣöö ciɛ nyɛ ŋuutɔ i̱ kɛn kɔn luɔt nɔmɔ kɛ. No. Mi luɔt kɛ ja̱ŋ ɛ wun Nuäärä ni ɛn puɔ̱ny Tui̱c ma ya̱r kɔn ɛ cieŋ gua̱n mi ɛ tëë wun Nuäärä mi la rɔɔdɛ. I̱ ɣän i̱ ɣän wun Nuäärä. Dee nääk kɛ ni ɛn ɣän Tui̱c ma ya̱r a kuɔ päl i̱ wee ya̱r lar wun Nuäärä. Ni ɛn puɔ̱ny nɛɛnikiɛn ɛn kɔn. Tin la nɛɛkiɛn la ja̱ŋ te mi la tiɛɛn ɛ kɛ gɔaa kä social media. Mi ci raan wee bɛ thuɔ̱k bɛ yɛ bɛ lat ɛ wee gaat mi lät kɔn ɛmɛ cɛ gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö Nuääri kɛ gaat South Sudan kä mi lät Nuääri jɛ thil mi ca lat ɛ kɛn. Mënɛ ka guɛy nɛ nɛy ti kɔn la lat kɛ thuɔ̱k in diaal ba juɔc dɔɔr la juɔc kɛ kɛn. Mi cɛ kään ɛ ka̱n ɛ käp ɛ ba nä ba juɔc dɔɔr bɛ rɔ bar ba threat. Rɔɔdɛ bar kä South Sudan. Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n Ja̱a̱ŋ ni kɛ Gäräŋ mi da̱a̱n la kueth ɛ Nuääri mëë cɛ kum bä ŋa̱c ɛ ɣöö kumɛ diɛn ciɛ kumɛ. Cuɛ rɔɔdɛ bi ri̱t ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yɛ bɛ la̱t ɛ ɣöö mi raan la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ka kɔn mi lät kɔn ɛ jiäk. Ca lɛl i̱di telephone ca wä thɛt ni kä Israel. Ca wä thɛt kɛ ɣöö mi wee wä ben kä line. Ba gua̱dɛ ba näk kɛ yɛn telephone. Ca wä thɛt ni kä Israel. Ja̱a̱ŋ ni ɣän te Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n ŋa̱c ci ni nɛn kä kɔn diaal bi lar ɛ walɛ mɛ ni mëë. Kä mi nɔmɔ lätdä kɛn kɛ ɣöö lar ɛ thuɔ̱k. Nyam na la nɛn kɔn la ruac i̱ cɔal i̱ Lini Anan. I̱ cɔal i̱ Lini min te kä Canada tin kɔn la lat ɛn dämɛ jakä setting. Ɛ ɣöö ba go̱r thun ɛ kɛn ɛ ɣöö ba jiäk i̱di. Nhial Dɛŋ Nhial ila nɛn kɔn ɛmɛ la ruac mi naan mi kui̱ yɛl ɛ nɛn kac kɛ yɛ dɔɔr ɛ ɣöö la jiök ɛ ɣöö mi lät kɔn ɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Manɛ mɛ mi bi dee bi ya̱r i̱ ni future gan kɔn ja̱a̱ŋ rɛy muɔ̱n Junub kä gabɛl i̱ 63 tribe. Cä gɔaa mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn ca threat kɛ dup ti gööl. Cɛ jiɛɛn ɛ yɛ rɔ bar i̱ jɛn ɛ ci wä lan ɛ yɛ jɔɔr. Inɔ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. A kɛl mi banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ vision ja̱a̱ni ɛ ɣöö Nuääri ba kɛ dhil marginalize kä South Sudan thil mi ba lat ɛ bi thokdiɛn päl raar kɛ ɣöö riɛk jäŋä ɛ wä Nuäärä. Riɛk jäŋä ɛ wä Nuäärä thilɛ ja̱ŋ riɛk mi dɔ̱diɛn. Kä mi kä Nuäärä kä rɔɔdɛ rialikä ba yɛ dhil nä amäni wen ɛnɛ ci pɛl pɛlkun diaal tin kɔn in gaŋ kɛ dɔr in lar kɛ jɛ mɛmɛ yak ɛ cikɛ rik rik. Cikɛ dual cikɛ luɔc ni ciɛŋ ɛ gaat nɛmɛ ɛ kac. Kɛ cäŋ nan in gaŋ dɔr diaal kɔn nɛn yɛn kɛ gaat kɔn cäŋ bikɛ wee gaat ɛ kac ram kuɔk kä mɛ guiy. Bia yɛ ŋa̱c wee yan ɛ cu thiɛ luɔt kä mun Junub Sudan. Mun nan jɛn ɛ te kuak Junub diaal tek rɛydɛ ya jama mi kän yɛn ɛ ŋa̱c. Mun Junub, mun Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ te kuak Junub diaal rɛydɛ. Mun Junub bia ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ mun Junub, mun ila mun Nuɔrä, ɛ jɛn te kuak Junub rɛydɛ mɔ. Ley diaal ka nikä ka Upper Nile. Mun Nuɔrä. Jɛn diaal in gɔw diaal tin camkɛ ka Upper Nile rɛy Nuɔrä. Yiër in kɔn tekɛ rɛy diaal in camkɛ ka Upper Nile rɛy Nuɔrä. Kɛnɛ rɛy tɛ̈r. Ɛn liɛth ɛnan ku Junub lɛ tëëkɛ li̱w ja̱a̱r rɛy Nuɔrä. Dhik ki̱i̱m ɛnɛn yɛn ɛmɛ ja̱a̱r rɛy Nuɔrä ka̱n kam ni ɛ raar. Ka gui yɛn ka dee yɛn mɛr cäŋ gɔaa kɛ wur jäŋ rɛydiɛn kɛ ti cakɛ tɔ̱tɔ̱. Kua jɛ lɛ go̱r ɛ wee ba yɛ kulɛ woc rɛydɛ. Ba ciɛr katkiɛn kiɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bakɛ kulɛ nööŋ. Ba bi kulɛ bi invest rɛy muɔ̱n Nuɔrä. Bia kulɛ jal ala palata ni ti jal ni kɔ baaŋ bäth. Kɔn ti ri kɔn ti diaal rual wanɛ kä social media ri ban lo̱o̱k wi̱i̱ ŋuan bäth. Wi̱i̱ ni kɔn yɛ jak kɔ thil wä dhɔr mi a jɔk wä thɔŋ mi. Kä ɣä dee jiök kä ɣöö nɛnɛ lat mi ciek kɛn ɛmɛ yɛn ciɛ maar ni Nuääri. Cuɔr a ga̱a̱y kä ɣöö ŋu mi bok kɛ Laŋkɛn, ŋu mi bok kɛ Ayöt, ŋu mi bok kɛ ɣöö ni kä wi̱i̱ diaal tɔ̱ bek kä bok kɛn diaal. Amäni a ko̱o̱m ɛ liŋ yɛn ɛ wec kɔc ɛ mal, ɛ wec tɛ mal. Ŋut ɛ bek bok kɛ ɣöö ca hospital kɛɛl kɛ kɔn tin dee kɔn ɛ ya lat. Kɔn tin da̱ŋ mi ŋuan ɛ kɔn cuɔr a kɛ guic. Tämɛ ya kɔn tin da̱ŋ bädäk ca kɛ bok ci duɔth ni ɛn ko̱o̱p. A ko̱o̱p a jɛn ci duɔth. Lakin soon bɛ bä. Ka̱n ruac kɛ kɛ kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö min go̱o̱r ja̱ŋ kɛ li̱w kɔn ti dee kɔn lath kä blacklist. Kɛ kɛn go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ kɛ dhil bok. Kɛ cakɛ lath kä blacklist. Kä min go̱o̱r ja̱ŋ ɛ ciɛ ɣöö mi ci nyieny kɛ jɛ i̱ dɔ̱ŋ bi yuaar ram mi gɔaa kä jɛ thilɛ jɛ. Go̱o̱r ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu luaat jɛ ini mun inan ciɛ mi ci jɛ ithin nhɔk jɛ ɣöö bi cieŋ kɛɛl kɛ kɛ kä South Sudan thokdu. Ci ta̱a̱ na la jiök gatdu ɣöö nɛnɛ bini cɛ go̱o̱r ɣöö tɛm bi lar. Thokdu ji̱n wut Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ nan tɛkɛ nɔmɔ. Piaŋ a yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɣöö cuarɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö bok kɛ Laŋkɛn kä bok kɛ Yöt kä ŋum kä thilɛ ko̱r mi te rɛydɛ ko̱r rɛydɛ. Mëë cakɛ la kä blacklist ni wal mäc jɛn mäni mi ciek kɛn täämɛ. Ani ɣöö min bä message nan bä nyɔk bäny yɛ, bä nyɔk bäny yɛ ca lat ni kä diɔ̱ɔ̱k kɛ ru kɛn kɔr run ni mɛ kä bä nyɔk bäny yɛ ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä bia rɔɔdun guic. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä bia rɔɔdun guic ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɛ naath mi juɔc kɛ ni yɛ ni ciaŋ nyiecni nakä yɛ, nyiecni nakä yɛ, nakä ni yɛ kɛ ɣöö ŋa̱t kɔn ca kɔn kɔk. Ɛŋu bi lɛ ŋot ɛn dɔl lɔr jɛ mɔn bok ni kɛ ŋa̱t kä la wɛ duɔl kɛ na ŋuɔ̱t kɛ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Makal. Thil ram mi luɔl adɛ riɛk ga̱a̱c jɛ mɛn bok ni kɛ kɔn ti ni kɛ diaal ya ji̱ Pan Gak ya kɛ Nuɔr ya kɛ Thuu. Ca ji̱ wec mi yual i̱ Wuror ya kɛ bok, ca ji̱ Yöt bok, ca ji̱ Nyirɔl bok. Ɛ lɛŋ kulɛ ŋot ɔ jɛn bɛ lät lätdɛ kɛ kɔn ti ni ja̱a̱n nan diɔ̱k ti kɔn. Ŋotdɛ bɛ lät kɛ kɔn ti nan diɔ̱k. Ɛ baŋ. Ɛ baŋ. Inɔ bɛ kä riɛk biäŋ tɔp bä. Ɛ baŋ mi lätdɛ. Kɔn kɔn tin diaal ɛ kɔn bä ɛŋu mi te rɛydɛ. Ji̱n mi ci thuɔ̱k la rɛy dhuaarun kä ji̱n i̱ ji̱n kuäär ciɛ ji̱n kuäär. Dee jiök kä ɣöö nɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r in kɔn te go̱lä tin te wi̱i̱n ti gööl. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ pal ni nyuɔ̱ɔ̱r kä social media. Kɔn ni banɛ duɔl, banɛ duɔl pal lɛ jɛ. Puɔ̱ny ji̱n ti kɛ WhatsApp kɛ na ti kɛ telephone te na gurumni. Bia lar ɣöö kɔn ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mɛ Nuɔ̱ɔ̱r Europe. Bia ni da̱ŋ rɛw kuany thi̱n ni nɔ kä US kä Canada. Wi̱i̱ni tin diaal kɔn mäni Asia mäni ram luɔ̱ŋ rɔɔdɛ bia rɔɔdun moc gua̱a̱m bia nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ya jama bia thuɔ̱k. Ɛnan bi gaatkun tëë kä South Sudan bia wec jɛ lar yɛn i̱ ɣöö kɔn kuanɛ regret wanɛ kä ja̱a̱ŋ gaarɛ ci ɣɔw thi ko̱r ba tɛɛth. Yath ni mual kɔn piny kä ja̱a̱ŋ ma bia wä mat bia jiɛn kɛl yɛn diaal gaar cɛ bi tekɛ dho̱r nakɛ kɛ dho̱r palkɛ. Kä mi lat yɛn i̱ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ nan bi wä tekɛ yɛmɔ kä bia ci wä mat go̱r yɛn i̱ ɣöö mat yɛn i̱ ɣöö bia wä cieŋ wi̱c jiaath, bia wä cieŋ wi̱c jiaath. Dhɔr nan in ca lar i̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri walɛ territory dan ɛmɛ thilɛ ram mi go̱o̱r nɛ yɛ thi̱n bi nɛ cieŋ. Ala kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔda ciek kɛ Somalia land ca kɔŋ lar yɛ thaar ni mi wal jɔŋ. Mëë yiëë na kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ ci jiök gar yɛn, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Somalia land nan cɛ rɔɔdɛ lar mi dan Somalia mëë ca kɛ ŋɔ̱ŋ kɛ nak kɛ ca ji̱ Somalia jiök kɔn inɛ cuɔ̱ŋ dhɔr ala Somalia land. Kä kɛn kɛ Somalia ni ci mɔ a wen ɛnɛ South Sudan. Kɛ Somalia jɛn thokdiɛn ni Somali thilɛ kɛ thok mi dɔ̱diɛn thilɛ kɛ tribe. Cärkɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri mëë ca kɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ näkdiɛn kɛ rɔk rɔ ya rɔ̱diɛn woc i̱ nyuur a Somalia land. Täm yiëë tekɛ idarɛdiɛn kɛ rɔ kuak kɛ kuakiɛn lɛl kɛ ŋu. Thilɛ kɛ mɛc kɛl. Ca ɣöö palä wanɛ bä ɣöö kumɛ ca rɔ yot dääk ca wee kɛ la kä kuɛ̈t te yɛn nɛy ti ci nɛy ti te. Cɛ tekɛ Mogadishu Somalia, cɛ tekɛ Somalia land. The same kä South Sudan ma nan ma mi cɛ yɛ ŋɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ ni ciaŋ. Yɛn nɛy ti kɔn te raar ŋuan ni yɛn kä nɛy ti kɔn te rɛy. Mi cia lar ɣöö territory Nuäärä mi naan ci nɛy radiɛn go̱o̱r bi nɛy cäŋ la idara kärɔ̱ bia declare. Bia rɔ̱du lɔ mat kɛ gua̱a̱th nan wa ŋa̱c kɛn ɣöö nɛy ti ca declare kɛn. By all means bikɛ dhil tekɛ ta̱a̱diɛn kärɔ̱diɛn. Manan ma bi mal gap ɛ ben kä South Sudan. Kä mi cia rɔ̱dun moc kɛ kɛl mi bia lat ɛ ɣöö nɛmɛ jɛ naan bia kɔn kä Nuäärä rɛy muɔ̱ɔ̱n Nuäärä. Jɛ naan bi nɛy te thi̱n. Kiɛ bi nɛy lat kɔn Nuäärä kɔn diaal ci nɛy ɛ mat. Banɛ cäŋ kɛn ciaŋ ɛmɛ. Wäni bi ŋuani jiök la wɛ tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ ɣɔw raadädiɛn kä ba pal tɔ̱ɔ̱c wani guan ɣɔw bi nɛn i̱ yɔ bɛ wa tɔ̱ɔ̱c wani. Rɛy muɔ̱ɔ̱n wut raan cäŋ ni puɔ̱ny tɔ̱ɔ̱c ci bi tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ kak kä raan ci bi tɔ̱ɔ̱c thok duëël kä ci bi tɔ̱ɔ̱c muɔ̱ɔ̱n Nuäärä mi naan. Banɛ wi̱i̱ cäŋ kɛ ciaŋ cäŋ kɛ gaat kɔn ɣän manä kɔn nɛmɛ guanä kɔn. Dee nöp inɔ kä wen ɛnɛ go̱rɛ jɛ gɔaa wen ɛnɛ bia rɔ̱dun moc kɛ mi bia lat. Mäc ɣɔaa cɛ ben thilɛ gua̱a̱th kɛl mi ci macdɛ bi wiee thi̱n thilɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱th kɛl mi ci macdɛ bi wiee thi̱n. Macdɛ kɛɛliw bɛ wiee, bɛ wiee, bɛ wiee. Kɛ go̱r kɛ jɛ wen ɛnɛ ma ba yɛ juɔy, ba yɛ juɔy bia yɛ ŋɔaŋ. Muɔrɔkun tin dɔŋ ni kɔn in gurkun bikɛ li̱w. Bi pay dap bi kɔn pay dap bi gaatkiɛn li̱w mäc mɛ. Bi ruet diaal bi gaatkiɛn kam raar. A jɛn planning ɛn ɛmɔ. A jɛn planning ɛn an tekɛ kɛ. Population ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ba reduce ɛ bɛ kuɛɛ bɛ loc ni kɛ ɣöö bɛ kuɛɛ. Wuni tɛ dup ti ŋuan wuni la lat kɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱p kuäär mɔ nak kɛ yɛ kɛ jɛ mɔ göl. Ba yɛ näk kɛ duɔ̱p buɔth. Ba yɛ näk kɛ duɔ̱p jua̱thni. Ba yɛ näk kɛ yɛ thirikɛ. Ba näk ni yɛ. Kɛ kuɛl guic nɛmɛ gaat kɔn ɛ kɔn kä Nathɛr kɛn Wulaŋ kɛ Lɔŋ Cuk tëë kɔn dee ca dee wal mäc. Tëë gaat ti ŋuan nɛ ti ci wä li̱w kɛn diaal tëë pay dap diaal ci wä li̱w bäth. Kɛ gat mi tɔn pay dap mi ca naŋ rɛy jɔam mi jiääk. Ɛnan ma la wee li̱w. Cɛ wä tekɛ kɔlɔrɛ, cɛ wä tekɛ jua̱th ti gööl, cɛ wä tekɛ ŋu. So kä ti ciek kä tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk in täämɛ bä mäc nɛm. Kuɔ̱ŋ rɛy lɔkä mi dan nɛ̈nɛ kɛ li̱w mäc nɛm bɛ mac cuŋä. Kɛn dɔŋkun kɛ gaatkun kɛ pay daap kɛ ruet diaal kɛn diaal bikɛ jiääk. Inɔ kä Ayod, inɔ kä Pangak, inɔ kä Lɔŋ Cuk. Guic yɛn ɛ nɔmɔ population Nuäärä kanɛ woc ɛ kɛ. Kɔn gaat kɔn dap kɛ run nɔmɔ kä nɛy kä thok duël tɔrɔ kɛ gaat da̱ŋ di. Ma kɛ gaat ti ŋuan. A ɣän ni nɛnɛ kä dee jiök kä ɣän nɛnɛ wun nɔmɔ lɔ a jɛ rɔ lat. Lɔ a jɛ rɔ lat cuarɛ jɛ päl. Cuarɛ jɛ päl. Bɛ tekɛ nɛy ti dɔ̱ŋ cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Ti ba liŋ kɛn ɛm nanɛ ni mɛ lat ɛmɛ kiɛ ba wä liŋ ɛm nanɛ go̱r yɛn ɛ wä bia lat. Mɔ wä ruac ni kɔn ni ciaŋ kä social media canɛ rɔ̱dan go̱r ɛ wä kɔn ɛmɛ mɛ banɛ lat ɛ lɛŋu do̱r mi 3.5 million. Nuɔri kɛ 3.5 million. Kä census kɛ 2008. Kɛ 3.5 million. 3.5 million dee ka dɔ̱a̱r kɛn diaal gaari. Gɔ̱r kɔn kɛ wi̱c Middle East ni ɛn dɔ̱a̱k ŋɔ kä Qatar kɛ 3 million. Wi̱c la cual iŋa̱t kä kɛ 2.8 million. Kä Middle East mi la cual i̱ Kuwait City ɛ 2.8 million. Leny kɔn kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn i̱ di 3.5 million dee kɔn diaal i̱ dɔ̱a̱r. Dee thil ram kɛn mi lar jɛ dee pɛl i̱ Riek Machar kä rɔa kɔn diaal dee kɔn i̱ guur i̱ ɣöö Riek Machar. Riek Machar ni a yiɛn jɛ ram kɛl dee pɛl i̱ nɛn ti 3.5 million. Thilɛ gat kɛl mi dee.